dang mu thei nawn ding hinna hon behlap sek a, kipahhuai sa mahmah. Masa in Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. Campers te a thakthak in na vek un a, i Hondampa Jesu Khrist min in chibai ka hon buk ahi. Tuailai camp ahi a, lunglut huai ka sak penpen ahi a, kei leh ka kithalawp mahmah, huan a kei leh ka kum, tuailai kum hi lai ahih ziakin a, hi lai chi phet leng, hilou mahmah lai ahi a, kon chi dia, kum 40 chu neh tou ka hi, hi leh ching nailou deuh chih dan ahi a, ka kum in leh tuailai kum a nuam kha lai ziakin a, kiphur mahmah phelphel dan ahi ei leh. Chih dan ahi a, nou toh kithuah nuam ka sa. Huan a, a lehlam ah zahtakhuai kon sa ziak sepna tampi in, ni nih ni thum nusia hiai dia kipia ahi ua. A zil laite, a semsate buai ngen, huan a, a sem nailou, a zil nawnloute leh gelh theihtheih gelh a, laisim a om na hih ziak un a, manpha taktak mai hon taisan na hi ua. I zahtakhuai kon sa, noute zahtakna tel a thu gen ka hi chih hon theihpih thak dingin a thak in a, ka hon ngen ahi. Tu zingkal in a, i projector zang lou di kei diam ka chih ka lungsim a om om a, hilele, a tawp lam ah zat zek mah hoih zaw dia ka gintak ziakin a, a dan kong kisa dia. A masa penpen in a, hichi'n chi leng uthuai ka sa. I thupi kon sim khe dia, huai zoh chiang in a, Matthai bung 7-na leh kik leng ut ka hi. I thupi lakkhiakna, 2 Corinthians chapter number 13, verse 5-na ahi a, 6 toh kon sim khawm di. Korin nihna, bung 13, tang 15 leh 16. 2 Corinthians chapter 13, verse number 5 and 6. Hiai pen chu zan nitak a kon sim saksa ahi a, den chiah, hiai lak teng kon zoh chiang a, huai a lutpih sawm ka hi. Ka zoh man kei leh, a nek hi chiah ka continue nawn dia, ngaidan a paipih dek ka hi. Saniaite la nuam ka sa kei deuh a, hiai kon tawi thoh mai aw. A gui a sau thou na maw. A sau leh, a tawi thoh te nuam sa zaw na maw. Ei la, bil nuam sa theilou nga khoih khoih kha. Pilot khong kibang mai mah nuam ka sa kei a, huaite zat chiah. Kan zang di. Korin nihna bung 13-na tang 5-na ah, i Bible kibang vek kei mahleh kei tawi a kon sim di. Thu up sunga om taktak na hi uh hiam, noute kivel un la, ki entel un. Chiang khatvei kon sim thak lai di. Thu up ahihkeileh ginna a om taktak na hi uh hiam, noute kivel un la, ki entel un, kichian un, chi dan ahi ve. Kichian un, na ki-ettelna uah a chinglah khat tou na hih kei uleh Khrist noumau sunga om ahi chih na thei kei ua hia? Tang 6-na, ki-ettelna ah koute ka chinglah kei uh chih na muhkhiak ding uh ka hi. Na muhkhiak ding uh ka deih ahi. Chi dan ahi a, sawltak Paul in Korinte lai a khakna, hong ki-entel phot un la. Huai na ki-ettelna uah, kei chu chinglah ka hi, ahihkeileh kei chu ching mah ka hi chih nou leh nou hong kithei chian un. Huaiziak a i ki-ettelna dia bangbang hiam vanzat hon zang dek ka hi a. Tuni tak chiah pan Toupa'n hon houpih a, ka zat man leh dia zing, ahihkeileh zing chiang zingkal i X-ray kon la dia, masa in a. Huai zoh chiang a chian zoh kei ultrasound kon la lai dia. Chian zoh kei leh CT scan i la lai dia. A chian zoh kei leh a dang zat di tamtam om tou lai ziakin i ki-ettelna dia Laisiangthou a tehna zang di hi. Huaiziakin a tehna chih toh kisai ka thumal zat hon ngaihkhiak sak un la. Ken zu dawn ngeilou ka hi a. Kon gen mawngmawng ding a, ka theih nung buai kum, buai kum chi leh buai louh kum leh om nawn kei maw. Buai louh kum om nawn kei ka sa. 97 kum ahi a ka gen dek. 97 kum in a Bungmual ah BYF camp a om dek a. Huai a kei leh naupang chik himahleng ka va lut a. Huai nitak pan khin a zan a hong buai in zingkal a kou phai lian suang a va deng chih dan ahi. Huai kha, kha khat sung Bungmual a duty kha ing a. Huai a duty te lawi in a, zu dawn di, zan sawt tut zohna dia chih ziak un glass khat hon dawn sak ua. Duty zoh ma lak ah zan kha va ka ihmu hi mai. Huai kha ka pian nung ka zu dawn ka theih kha ka hi a. Huai ana om sese kei leh chu a siang di hi zen. Ka gen nop tak, ken zu dawn lou ka hi a, a kham dia, ahihkeileh intention tup nei a dawn ka hi kei mima, ahihleh i lak a zu dawn dawn khat bang om leh, hiai zu dawn pa mi khial, chin ngoh dek leng, ngai leh, Laisiangthou in a gen nop hiai ve. Nang tehna in kizang ken, hon chi dan hi ve. A ziak chu maw, kei a dawn lou pa leh Pathian in hon tehna khat om. Pathian scale kei ching zou tuan lou. A dawntu pa kha mi teng teh dan a leh ching zou lou hi khin leh, amah leh Pathian dan a ching lou ahi a, a en a, a kawktu pa leh Pathian standard a scale kuamah kiching zou lou ahih ziakin a, Pathian a a hong ki entel un. Ngai kha i ki ettelna di, tuni khawng in i buaipih man hiam, ahihkeileh zing chiang i buaipih man hiam chih lungsim in a phawk leng uthuai sa ka hi. Thuhup sungah ginna ah na om uh hiam, hong ki en unla, hong kivel un. Hiai a gen nop tak chu, ginna ka nei na chi a, huai na ginna vangam hon tun zou di ginna hi taktak hia, hong kichian o chi. Kichet hoih mahmah ahi a. Ki ettel louh hi a buaihuai dan ka pa, tua damlou hon tuahna toh kisai leh ka kimohsa mahmah thak a. Kha khat pai ta in a, ka tawl chichi hi vo ka pa. Hileh zingkal devotion hoh den, walking pai den, misi gal a kuan den hi mai. Ahihziak in hong pai chiang a, common room khawng tun chin, tawl hi veng aw chin lupna tung khawng chia, tutna tung khawng lum in, ihmu mu hi vo. Huai lai pek in na kikhang lou baih leh, a BP khawng na ki test lou tel di. Kikhonung pil lou tel, Paite te chu kihi petmah ahi a. Ka gen nop ngai leh, ka pa'n nidang in BP complain a neih ngeilouh ziak a huchi dia gingta lou ka hi a. Huai kha khat khawng tawl ka hi, tulai bah ka hi a chih lai in aman leh vitamin khawng i chia. Ka pa leh ei saptuam ah, mission worker pension ahi a, ama loh khawng, a damdawi man di khawng zang in hoih a sak khawng chia lei zel, chia sen mai. Na kipilvang kha leh choihtak in na ki check sak, na kivel chian leh, hiai chiang tun louh theih ahi a. Hileh Pathian in tung dia chih chia chu tung ahi mah hi zel. Ka gen nop ki et chet louh, kivel chet louh, poilou mahmah ahi chih hi, kei leh hon phawksak thak. Huaiziakin i Christian hinkhua toh kisai in a, mihing i dam theihna toh kisai in a, ahihkeileh i health, i taksa lam toh kisai a kivel chet pen chu leh tomchik sung daih ahi a, hileh tua i gen pen tangtawn daih di kivel chetna ahih ziakin poimoh zaw sem. Huaiziakin hong ki en chian in, na ginna na chih in vangam hon tun zou dia, tangtawn in nan pet zou taktak dia. Chih hi lungsim in a phawk thak leng uthuai ka sak ziakin a, i thupi neuchik kong tawm lut ahi. Huai kha, a poimoh dan i chi gen tou zel di hi. Matthai bung 7-na phen di ua leh. Matthai bung 7-na tang 21 apan 23. Matthew 7:21 to 23. Matthai bung 7-na tang 21 akipan in a, 23 tan sim nawn di. Laisiangthou pansan a gen dek hi ziak i kivel chetna di leh Laisiangthou mai ziak a hahzat mahmah sawm hi. Ka kianga, Toupa, Toupa, hon chi napeuh vantung kumpi gam a lut kim lou ding a, vantung a om ka Pa deihlam hihmi kia lut ding hi. Tua ni chiangin mi tampi'n ka kiangah, Toupa, Toupa, na min a thu gen a, na min a dawite hawlkhia a, na min a thillamdang tampi hih hilou ka hi uh maw, a chi ding uhi. Tua hun chiangin amaute kiangah, noute hon thei ngei keng, dan bei a gamta noute ka kiang apan pai mang un, ka chihsan ding hi. Toupa'n a thu i sim i tan ah vual hon zawlsak hen. Ngen de leh hiai Laisiangthou i sim nawn a, lungsim a na ngaihtuah dehdeh huai ka sak nawn hi. Christian kichi in vangam hon tun teuh kei chih chiang pah ahi ve. En a leh tua, sakhaw vai a kisa thei zaw na om di ua. Ka lunglut zawng in leh ka na ngaihtuah kha ngei kei hi mima. Religious toh kisai bang leh, tampi ken leh ka na, Bible zilna leh ka na zil sam ua, Hinduism, ahihkeileh Buddhist, ahihkeileh Islam i chih khawng leh ka na zil vek sam uh ahi a, hileh lunglut lua in ka ngaihtuah kei a. I chin kon chi dia, Hindu sakhua na kipiak leh, okay, fully Hindu hi mai. A vek a. Hileh Christian a hong kipe leh chin leh, huai Jesu na san khak tuan kei leh tunglam apan Christian a pom tuan lou. A lam a lamdang khat ahi a. A biakna chu va tel theih. Ahihkeileh la va sak theih, thu leh va gen theih, thumna khawng leh va neih theih, mi nekkhawmna leh va join theih sam. Hilele a taktak a ei tunglam record a tel khak lou. Baihlam lou mahmah ziakin a Christian kichi tengteng vangam hon tun lou ahi. Thugentu khat in chu hichi'n a gen a, awm ka sak mahmah. Christian i mim a thumal en lechin, A tawpna lam a Christian kichi bang ziak a hong piang a, kuate'n zang masa ua, kuate chi a, chih leh i gen tou dia, nungzuihna lam i gen chiah. Huai chu kon gen man kei di tun. CHRISTIAN, Christian. Christian a, Christian la khe lechin IAN om liuliu hi vo. Huai chu thugentu khat in hichi in a gen a, I am nothing. Christian kichi a, Christian na kichih lai a Christ a tel kei leh, IAN chauh, huai teng om in chin, I am nothing without Christ. A Christian in bangmah hon pe lou chihna ahi ta ve, Christ a tel tuan kei leh. Huan a Christmas a thumal a en dole. CHRISTMAS, Christmas. Christmas thumal a en nawn lechin, a Christ teng la khe gei lechin, Mass, music and sin. Music and sex. A tangpi a ei lam mite bang chu Christmas i zat louhna sawt sim sa kei ve ken. I kidot chiang leh tukum Mass a nuam hia, chih khang i ta chia, tukum Christmas chih om tel nawn lou chin, tukum Mass a nuam hia. Huai chu ken i assumption ahi chia, kon ngaihtuah dan maimai ahi. A dik hi tuan lou ahi. Hithei ahi, Christ a tel kei leh bangmah hilou. Huan a Christian society sung a na om a, saptuam a ahihkeileh PCI in, EBC in a, ahihkeileh NTBC in a, khat peuhpeuh a na min va ki enroll i chi hiam, va kigelh lut lechin leh, a taktak a Jesu hondampa san khak tuan kei leh, vangam hon tun nai teuh lou. Huaiziak tak a hiai in gen suk tai ve. Matthai ah, Toupa, Toupa hon chihna peuh vangam lut kim lou di uh ahi. Hiai khatvei ka gen leh, ahihleh Toupa, Toupa chih sese ngai lou ve maw leh, chi dan e khat in. Nalh ka sak mahmah, tuma kem ka zatna khat uah numei khat hong ding tou in chin, Heutupa, mi tengteng i chi tuk a mi khial hi lam hon theisak se kei lechin lungsim nuam zaw di hia. Huai dan non gen leh ka lungsim nuam lou maimai ahi chi dan e. Aman chu ama in innocent tak a om ing a, bangmah ka theih kei leh nuam zaw chi dan e. Leh hoihtak a kon genpih chiang amah dia hotdamna lampi Toupa'n a bawlsak ahih dan a hon mu chian a. Tua hi amah leh hong kitheihtelna khat hi'n ka thei ahi. Ngai leh hiai Toupa, Toupa hon chihna peuh vantung gam lut kim dek lou di ahi. Christian kichi tengteng in Toupa kichi ve dikdik a. Toupa, chia, ahihkeileh i thum chia, la a, ahihkeileh ngetna khat peuhpeuh i taksap i buai chia bang, Toupa, Toupa, chia leh, ngai leh, Toupa, Toupa, chia sap a, amah hoihtak a address thei zezen leh chi leh, ngai aw, a taktak, Jesu toh na kituahna om kei leh, huai in vangam hon tun lou. I thumna hon huh, hon dawn ziak a leh maw vangam kai chih zenzen lou. Lamdang dan, piangthak loute thumna leh Pathian dawng. Piangthak lou khat chialpi bawl leh Toupa'n kithuahpih. Hichi khat question khat kon dong. Mi piangthak hetlou khat in chialpi bawl leh mi a piangthak thei diam? Ken chu hi chi kei. A ziak, a thugenpa pianthak sak hilou chin, a thu tawi ziak a piangthak. A thugen ziak a mi piangthak vuivui. A genpa pianthak sak hilou. Huai dan in a ngai leh, Toupa, Toupa chi in vangam hon tun hi zenzen lou ahi, a taktak a Jesu toh bangchik a kizom. Huaiziakin, na ginna, na ngakna, hotdam ka hi na chihna, ahihkeileh tangtawn in na nei ka hi na chihna, huai pen hong ki en chian aw, den chia a ching zou lou hi kha leh, a mun a kikhel thei ahi. Huaiziakin a hun tak a Toupa'n, hiai i pastor pa toh leh kong kikupna, ka lungsim a hiai thupi tulai om ahi, chih ka na kikum ua, tua hi hoih ka sak mahmahte lak a khat ahi. Gen chiang zou hiam bel ka thei kei. Toupa, Toupa hon chihna peuh, huai ni chiangin a chia, a ni, a hun di, a dak ka thei kei na a, koi mun a thil tung dia chih den lam chiangin a, sun nung chiangin a, a picture a lem toh kon thuah dia. Huai ni chiangin, huai ni a chih chu vaihawm ni chia a chih nai ve. Vaihawm ni chiangin a, vaihawm ni chia leh vaihawmna leh chia a seh a om toutou in chin ngai dou leh huai a. Kum sang lalgam kipat dek chiangin a, kel leh belam nam khenna om dia. Kum sang lalgam a bei khit chia huai throne judgment kichi om nawn a, vaihawmna mang tutphah ngou ua Jesu a tu dia, mi tengteng ama hong ding dia. A chat pen tua nen nailou ka hih ziakin, theisiam nailou di leh den chia a chat toh netpih di ka hi. Ngai leh huai vaihawm ni chiangin a, mi tampi chi lai ua, mi bangzah hiam chi lou chin, tam a tam pen mah hong pai dia. Khatna, Toupa na min in thu ka gen. Vangam a lutsak in a chi di uh. Hileh Jesu'n a dawnna di chu, ka hon thei ngei kei. A pilvan huai dan kou thugen hi a pastor tegel a om a, evangelist mohpuakna hon pia ua. Huan a i gam sung a, i saptuam sung a thugen tampi om a. Kou thugente leh ka thugen un vangam hon tun zou nailou. Ka kiatna duam. Toupa na min a thugen ka hi. Ana consider dia sak zenzen leh teu ulou. A di leh, chia ngaihtuahna hon khoih kha sek tuh. A diakin kei kong kigen dia, kigen thupi dan hilou in a. Inn ki om manlou hi sim. Ahi mai a. Tua ka pa damlouh ziakin program nih kon zang thei kei a hia. Tua dam a Tuesday a ka tun kik leh, Friday zan apan Sunday zan tan Hebron biakin ah Dorka khawmpi zang di ka hi a. Huai zoh chiangin a kar nawn ah Mimbung ah i camp zang a hoh nawn di. Ni khat ni nih khawng inn a om zel. Chia kuan khia tung zel. Hileh ka ngaihtuahna khat Jesu Khrist toh kizopna diktak ana nei khalou hileng a thawn di a. Hileh ka hamphatna mahmah, 99 December 12 ni in Jesu ka hondampa din ka sang kha, Toupa min ka phat ahi. Huai ka testimony, hun in hon phak chiang neuchik in leh kon gen chiang di ka pianthakna toh kisai. 99 December 12 ahi a, khalam a ka naupang mahmah chihna hi ve. Bible College a piangthak hi zomah ka hi. Piangthak sa Bible zil ka kisak leh. Huai a va kimu chian. Kon gen nop ngai leh, Toupa, Toupa hon chihna peuh vangam lut lou, phet lou, nuai ni chian Toupa chih phet hilou in a. An ne man lou, haksa, a nuam haksa tengteng leh, enjoy theihna di mun a leh enjoy lou phial a, Toupa thugen Pathian nasem a kuan khia, mi tampi'n Toupa, na min a thu ka gen ka hi a lutsak in a chi di uh. Hileh kon thei ngei kei chi di thouthou. Huai zoh chiang pawlkhat hong pai nawn di un chin, na min in dawite ka hawlkhia uh. Na min in dawi bang, Pathian min a dawi bang hawlkhe thei. I Lamka lam ah tulai in dawi nasep hong uang mahmah. I kei bang leh hong sam sek uh. Nitak khat chu nuamsa lou ing a. Huai chia ei chauh i va pai chia a nop lou khat om, huai chia laibu khat ah tua dan dawi khoihte, dawi matte thumsak dia na hoh leh nang kiang hoh ken. Chih khong, i ana experience sate na gelh uh. Ka sim khak ziakin, a nitak hong sawt sim ta. 11, 12 kikal ahih ziakin ka lawinu'n kon zui di a chia, va hoh. Ta kou veng a, Zion veng ah. Numei khat ahi a. I hong sam un chin patau lou mahmah uh a dawi in subuai. I na min bang a chih chia Lucifer chi mai mah. Koi a hong kipan hell ah. Bangzah pha chi. A lai a, a lian pen, a mai a sam in liah in chin a dang teng a, a nawl a ding uh. Kikou mai. A na sa ka lau chia buk a kibu. Ei thumpih chiang bang ei chia tom a kitom. Thumpih chiang a chu dai zel. Paisan chiang a buai zel. Ka ngaihtuahna khat, hon khoih kha khat tuh. Laisiangthou na gen, Jesu Khrist min lohna ah dawi leh kaute tai zak uh chi ve. Jesu min va lou ing a va thumsak ka hih chia tai zak uh hilele, huai ka thumsak nu pen pianthakna diktak a neih louh ziak ka paisan chia khoih thou. Amah a Jesu tel lou, amah a Kha Siangthou teng tuan lou i chiang a, ka thumsak sung uh chu ba pha zel. Tamvei tak ka tuak kha, khatveivei bang a nuam lou om thou. I hon lutsak kei un huai mipa a chi pawl toh. I hong lut leu leh ka lau kei chi pawl toh. Ka tuah bangzah hiam a om a. Dawi nasep i gam ah nakpi takin hong uang mahmah. Hileh huai lam gen ut ka hi kei a. Ka hon gen nopna, dawi leh kaute bang hawlkhe thei khop a Pathian nasem hahpan mahmah. Huaiziak a piangthak lou a om theih. A ban a hon gen suk nawn a, na min in thil lamdang, miracle, thil lamdang tampi ka hih. Toupa gam nasepna kei man chu thil lamdang hilou ka hi mai a, Toupa'n thil lamdang kei tung a hon hihsak tampi om zaw a. Thil lamdang ahihkeileh, a lamdang mawngmawng a Mosi dan a, chiang a koih khiak leh gul suak a, a lak nawn leh chiang suak chih dan deuh tia, thil lamdang hih thei ka hi kei a, hileh ngai deuh leh, Toupa gam, Pathian gam nasepna mi tampi, mi sawnpuk thei, mi kaithou thei. Ahihkeileh mite damsak thei khop a, thil lamdang hih thei mi tampi om uh, hileh ngai aw. Hichi tukin huai thil hih thei leh chin leh, Jesu nang a na neih tuan kei leh, vangam hon lutsak tuan lou. Huai leh chu maw, a poimoh penpen, vangam lut theihna di ginna ei ah a om hia, chih pen poimoh zaw chihna. Thugen siam ngai masa lou. Thil lamdang hih theih poimoh masa lou. Huai zoh chiangin a, Pathian min a kalsuan a, thu va gen a, ahihkeileh dawi leh kaute va hawlkhiak a poimoh masa pen ahi kei. Chih hiai mun hong chiang mahmah. Huaiziakin a, i Christian in vangam hon tun nai teuh lou ahi chih lungsim ah phawk leng. Romte bung 10 tang 1 leh tang 1 apan tang 3 i sim nawn uh, zual in a. Romans chapter number 10. Romans 10, verses 1 to 3. A bul tung lam neuchik i hong boring sim khak leh leh, a Laisiangthou mahmah nih pi ut ka hih phot ziakin a, na ngaisiam din kon ngen dia. Ihmu theilou zekzek om din kon gingta, giahna tuam chia ihmu theilou chih khong ki om nak khem maw. Kei kha hampha ka hi mai dia, lupna tung tun nak leh ihmu suk chih dante ka hi a. Nuam mahmah lel. Lup sungin i lu hong heisak leh leh kiphawk tuan khollou chih dan e. Khualzin zin mi di chu kihi deuh. Hileh, ihmu theiloute ihmu thei un va chih thei mawk leh tuan lou maw. Na ihmut theih kei uleh hak leu chin hi mai ahi. Buaihuai hetlou chih dan ahi a. Mi khat, chiamnuih hat a hat khat hi vo, kingaisia hi di. Khatvei hong pai in chin, kei ka kimaingalpih ziak a ka na uh chi a. Lawm, tulai kingaisia lou mahmah ing a. Non panpih ngai ahi. Kingaisia nawn ko ka chih leh, heh sim in chin pai vo. Hileh zingkal a hong awh thak in chin, kingaisia nawn ko non chih leh, ka kingaihsiat ziak a ka hih theih lau met lou chih ngaihtuah tuah ing a, kingaisia nawn lou ka hi chi ve. Ngai teng a counseling ana pe lau hi ve ngawk in leh. Kingaisia sia, kingaisia nawn ko. Na ihmut theih kei leh hak ko chih dan deuh maw. Ngai leh kon sim dia, Romte bung 10na tang 1 a, sanggamte aw, Israelte ading a ka lungtang lunggulh leh Pathian kiang a ka thumna pen zaw amaute hotdam a hih theihna ding uh ahi. Ai, kha hoih ka sak khiak dan. Rom laikhaktu in a laikhakna hichia gen in chin, sanggamte aw, unaute aw. Israel chihna hiai mun a khat hon address tuam ahi ven, gingtu hon address na ahi a. Israelte ading a ka lungtang lunggulh leh Pathian kiang a ka thumna zaw amaute hotdam a hih theihna ding uh ahi, a hang bel. Ngai leh, amaute Pathian lam a a phatuam ngai uh chih ka theihpih. Ahihhangin a phatuam ngaihna uh theihna tung a kibulphuh ahi kei. Pathian apan hong tung diktatna a theihlouh man un amau diktatna lamkhia ka sawm ua, Pathian diktatna a kitahlut kei uhi. Phat a phatuam ngaih thoh chih om hi vo maw. Saptuam bang a leng ngai dia leh. BYF sung chauh ahih ziakin a dangte kon address man kei dia. BYF sung a, committee a lou theilou ahi a. Committee bang ngai poimoh lou mahmah, phatna lasak ngai poimoh lou mahmah, kikhop absent khak di bang lau a lau thei. Phat a phatuam ngai, ahihziak a ngai leh, sunglam a Jesu Khrist tungtawn a theihsakna phatuam ngai lou, phatuam lou chih dan e. Sawltak Paul in chu hiai chi chiang ngei mai ve. Unaute aw, Israelte kei Pathian ta ka hi, chitel ka hi chi'n a phatuam ngai uh, hileh amau adia ka thumsakna chu na ngai uh. Hotdam a hong hih theihna di uh. Phat a phatuam ngai, ahihziak a pianthakna chiang lou. Nak phatuam louh khiak di dan. Aman na bei hi mai. Huaiziakin a, i kilim bawl kei leng ka ut a, a taktak mah hi leng ka ut ahi. Tuma in a, nikum in a hiai a Central Delhi te camp ka hong neih lai in pasal khat, ka giahna room a hong lut a. Heutupa, hong kap hi ve aw. A mi kon gen tuan kei dia. A lim a chin thoh ka ning chi. Ka ut nawn kei. A taktak mah mu ut ka hi. Neu apan in nu leh pa thumang in ka na om a. Sunday school kai tou in a, tu tan a sepna nei ka hi ta. Nu ka pa toh om khawm kei leng leh. Sawm a khat te ka pia, theihtawp in ka na pang a, hilele, ka lungsim khat ah, hiai lam ah thawmhauna nei den ka hi. Ai, a chian, amah chu chiang mahmah chih nai ve, ginna om hia omlou chih hong chiang khin hi mai. Pianthakna tel lou huai thilhihte aman na bei hi mai. Heutupa Kamchinkhup kiang a mi khat in, Heutupa, piangthak lou pi a baptisma tangte bang a chi di uh, a chih leh, a kawt di uh, chi. A teng a na dawng, nal ka sak dan. A phatuamna di omlou hi mai. Kawt di uh hi thoh. Ka gen nop, piangthak lou pi a sawm a khat piak, Pianthakna tel lou pi a missionary vakna, saptuam a dia chu a sum hoih lou tel. Kou bang huai tia kivak hi ung a, a loh di hoih lou tel. Hileh nou a dia zatna bei hi mai. Ken tu hichia chi ka hi, saptuam sung bang ah piangthak lou in zaw pe dah mai hen la. Piangthak diktak mahte kipawlkhawmna in chin, a diktak mah in pia in a, loh tawm zawk a ngaih leh leh tawm zaw leh. Hon ngappih di ua mah. A ziak chu a limchin ning huai lou mahmah hi. Huaiziakin ka tuailaipihte, a siangsiang in ka hon ngen di a, a lim hilou di, a taktak mah. Huaiziakin a tutung a, huai di mah a camp mun khat a nei khawm hi a, buaina tuam nei om leh i pastor te gel leh naih theih. Huai chiang a, nang mahmah toh kihou ka ut i chih leh leh kihou dia hi leh leh, i ngak dia, a hun tawp lam ah, a buaina neite leh, counselling a ngaih leh, i pe thamtham dia leh, kon paipih dek dan a chu, i sermon dan ei chia, hiai mun a ken hon gen zoizoi lou di in a, counselling dan, mass counselling dan a paipih sawm ka hi a. Aw, lawla pai toutou di, i sut theih liai teng sut tou di, gen chiang theih liai teng leh gen chiang tou di. Huai dan dia kisak sawm hi. Phattuam ngaihna mai te'n vangam hon tun lou. Huan a ka ngaihtuahna khat tu zing a hong lut mahmah hia, kei leh thumna nei ka na om lai in a. Tapa Taimang tanchin ka lungsim hong lut in chin. Tapa Taimang toh kisai hi, zing khawng chia leh kon gen lai di ahi a. Luk bung 15na om ahi a, Luka bung 15na. A kua pen ahi a Taimang? A nau zaw maw? Ken a u zaw Taimang sak hi veng aw. Non pompih di ua mah. A text hoih takin sim thak leu chin a u zaw Taimang hi. A naupa pen chu a pa kiang a gou tan di lai in chin a ut dandan kizuakte kiang khawng zu sa toh kibual. Hileh hong kik nawn. Hong kik nawn a, a pa'n bawng gou in chin a upa'n ne dia a sap uleh lut lou. Nai chik a Taimang. A upa Taimang zaw chi dan kei. A text hoih takin en leu chin Jesu'n kha Pharisaite address na hiai gentehna gen hi. Nou kihoihsak uh chin a, ahihkeileh huai a kizuakte, migiloute, negute inn a ka tun leh bangziak a hon phunsan na hi uh hiam? Kei huaite dia hong pai ka hi, nou niteng a biakin a omte, nou niteng a Bible simte, nou niteng a phattuam ngaihna toh na semte, ngai leh a taktak mun a a sap zoh louhte. A nih nih in chu gen theih, gen nei tuak a gen ahih ziakin a. Ka gen nop tak ngai leh, hotdamna thu khawng, pianthakna thu khawng i gen chiang a buaihuai mahmah nuam tuh. Hoih kisa, dik leh kisa, hun tawk Pathian a dia leh bangtan hiam na pang sekte, a kimuhna nuam tuan lou. Hileh tu zingkal a kon gen lai in a, piangthak lou vek a hon treat hi zenzen lou ka hi. Piangthak sa lut leh om hi chih zan tak kon gen bang in a. Zen lungtang i pe dia, i hihna taktak mah Toupa'n deih ahih ziakin a, lungsim pe thak taktak din Pathian min in ka hon ngen ahi. John Wesley toh kisai hi thupi ka sak mahmah. A lawm hoih mahmah khat in, amah chu Pathian om gingta lou ahi a. Eng bawl in chin hichia dong chi ve. John, Pathian om ka gingta na hon chi a. Ahihleh, zing chiang zan kim a si di lechin, tua hun tomchik na neih sung teng bangchibang in na zang di, chia dot leh, John Wesley in hichia dawng hi vo. Khek lamdang di ka nei kei. Ahihleh na plan sate bang ei ta, zing chiang zan kim tan a dia plan na bawlsa bang bang ei ta, chia dot nawn leh, tuni tak chia ka biakin uh thu ka gen dia. Thugen dia sehsa ka hih ziakin. Zing chiang zingkal bel takin khual ka zin di, khodang a thugen din hon chialsa uh ka hih manin. A nitak chiang a biakin a thu ka gen dia, thugen zoh chiang ka lawm hoih mahmah Martin in a inn a tung dia hon chial ziakin ka va tung dia. Amau toh fellowship ka nei khawm di ua. Thumkhawmna, kithuahkhawmna ka nei di ua. Zan hong hih dek chiang ka room dia ka lut dia, ka lupna tung a ka lum dia. Toupa, ka hinna, ka kha, ka pumpi, na khut a kon kemsak chi'n ka thum dia. Ka ihmu, ka lum suk dia, minute 5 lou in ka ihmu ta dia. Zing ka khanlawh chiah vangam ana hi ta di, chia dawng hi. John Wesley maw, zing chiang zan kim a si di leh leh man. Tua si di hi leh leh man. A plan a khek lamdang di omlou. Hichi'n kon chi dia, khatvei veng nuam a tuailai day a ka thugenna khat ah, a thupi dia hon tel uh. What is that in your hand? Na khut a bang ahia? Mosi kha Pathian in a ana sapna. A khut a chiangkhun tawi in chin, Toupa, ka dang aw ka hi, kei kamsiam lou ka hi, gen theilou di ka hi, Israelte leng gingta lou di hi, a chih lai in, Pathian, na khut a bang a, chih pansan in a thupi hon la ua, na khut a bang a, chih ken ka behlap sia, na sakhau a leh bang a. Ka chih leh, sawng ngam nawnlou pawl om uh va. Khuta, chu bangmah kimu lou ei chiang a, sakhau ei puak bang ei di aw. Kicheck leh buaihuai pipi leh om thei maw. Hiai lam khong chu leh a khamtheih a vai a. Om zekzek thou leh leu chi tel din ka ging kei dawm deuh a. Ka hon gen nop ngai leh John Wesley kha tua leh man, zingchiang leh man, zan kim a man. Ahihleh kon dong. Zingchiang na hinna bei di leh, na plan bangzah na khek di om di? Ahihkeileh na bawl dik di bangzah om di? Lungsim in kidong thak leng uthuai sa, tua saulou a ka hon gen suk ahi a. Zan nitak a Laisiangthou sim dia ka hon piak a om a, tuate en dia. Ka zoh man leh, zou kai dia ka zoh man kei leh, nek khit chiang continue di ka hi. Laibu laklak a, ahihkeileh mi tanchin gen di laklak a chu, Jesu ahih kei vang lak leh sawltak Paul tanchin gen tuak ka sa. Sawltak Paul ahih kei vang lak leh khovel pilna toh kisai in ken chu Solomon kan a sut tuak ka sak omlou. Khovel a mipil penpen hi lai, mihau pen hi zomah. Huaiziakin hiai mipa experience akipan in a thil sut suk in a study nei khawm leng ka ut a, Ecclesiastes bung 1 leh bung 2. Huai apan a i et dek uh ahi. Ecclesiastes kha ana phen un la, nou Laisiangthou tawi toh leh kibang vek lou thei ahi a, ahihleh ken BI pansan in kon la a. A thupi himhim leh bangmah lou hi ve aw. Vanity, bangmah lou, bangteng bangmah lou. Bang ziak a Solomon in hiai bangmah lou a pan ai dawi chih leh maw. Ngai leh. Thil tengteng experience khin vek in chin a phattuamna om sa lou. Sex toh kisai a leh mai lou hiai mipa. Zu toh kisai a leh mai lou. Sum leh pai deihtakna leh mai lou. Huan a hausakna bangteng a thil teng experience lou khat leh neilou. Chi dan ei ve tel a. Huaiziak a hiai mipa'n kha, a thil experience akipan Pathian a tel kei leh a manna di khat leh a om kei. En suk mah ni leh, na gingta uh hiam a, na etpih dek ka hia. Bung 1-na, tang 1, tang 2, tang 3 a kon telsak lou ahi a, kon sim suk di ken. Bung 1-na, sinsakpa David tapa, Jerusalem kumpipa thugente hiaite ahi. Bangmah lou, bangmah lou, bangteng bangmah lou hi vek. Sinsakpa'n chi hi. Mihing in a sepgimna khempeuh apan, van ni nuai a sepgim apan bang lohtak hiam? Bangmah lou hi mai. Bangmah lou. Thil teng bangmah lou. A bangmah a phattuamna omlou khiak dan mai zen en leu chin. Sum tampi loh le chin maw. Na damlouh chiang a, na kietsakna di, kidaih zaw deuh di. Hileh, si thouthou di. A sum tampi te'n na sih nung chia, na hinna di leh lei kik zou tuan lou. Phattuam lou khiak dan khovel. Laisiangthou ka zil a, Ecclesiastes toh kisai i study ka neih ua, ka life, ka thil et dan, hon khek zou hi thet ahi. A ziak innkuan haksa pi akipan a kikhosa ahi a. Unau hunkhop ka pha ua, school kai, dangte leh kai zou khol lou. Ka pa mission teacher ahi a, loh tawm theihsa. Zen kei mi pangbel khong, min khong bel ahi chia. Na kai tou. E chiang na kitung hamham a suakta pen leh kihi mai. Mi tan bangmah kitung kei lele. Huchi lai in a, business khong a kipei a, khatvei bek nu leh pa in nuam deuh a tensak sam di. Gari hoih deuh a kikhoh sam di chih khong kei leh ka plan ana hi sam ahi lele. Hiai Laisiangthou in ka thil et dan khek vek. Ka kipak mahmah tuni tan. Ka kisikna di thu khat leh ka thei nai kei a. A ziak, ngai leh sum leh pai hauh bangmah phattuamna omlou, zu leh sa kibual bangmah phattuamna omlou, numei pasal kal a sex toh kisai na lunggulh pen, ahihkeileh na lungkimna pen, mu leh chih leh, a manphatna di om mawngmawng lou, bangmah phatuam lou, manna bei, chiang gen, ken kei experience apan gen i leng maw, na ut uleh gingta kei ua. A ziak ken experience lou ka hau lou tel. Leh, i ma ua ana pai Solomon thil tengteng ana tuak pan a gen vek. En khawm leng. Tuailaite lungsim ah Toupan thu gen din ka ging. Hiai bung 1-na sau lou in kon etpih dia. Pathian tel lou a leitung bangmah lou ahihna, bangteng bangmah lou ahi. Mihing khang tampi hong om a, khang tampi bei a, ahihhang a leitung a ngeingei a om den. Nak dik e. Bang dia leh Solomon in thil i chi gelh khiak sia mai di aw. En a leh a, mihing khang tampi om a, khang tampi leh na bei a, hileh leitung chu a ngeingei a om den. Delhi ei mite a om tung a pan a om ka hi a chi na om uleh khut hon lik mah di uh. Hiai biakin a kilei tung a pan om kha ka hi a chi na om uleh khut hon lik mah. Bangzah hiam om, maw. I leh tam lou tel lou. Kipahhuai lua e. Bangzah hiam om i leh a tam zaw maw. 80%, 90% bang chu maw. A lut thak. En leu chin, ka hon gen nop. Delhi ana luah masate khang maw hong bei din chin. Khangthakte'n hon luah nawn din chin. Nou hun leh hong hi gige lou din. Nou hun hong bei dia khangthak hong kipan zel di. A Delhi pen kilamdang ngeilou. Hileh a kilamdang khat om, a luahtute a kikheng uh. Solomon in bangziak hiai gelh ahia chih leh maw, leitung om del lou din ahi. Na hun bei thei ahi. Hun tomchik sunga teng del lou na hi. Huai hun tomchik na neih sungin Pathian thei aw a chihna ahi. I khawm a leh naupang kichi chi nai nga maw, zan lam a Zote laka i thu va gen i veng aw, Zote lak khawng a hong chialchial nak un chin. Sazik tampak toh a underground te nidang a tamna huai a, Zote khopi a inn 400 val a om ua. Camp a thugen din hong chial ua. Ken Pathian hehpihna ziak Zo pau khawng va gen zialzial ka hi. Kizil suk a ziak a Bible uh khel pah ing a. Bible uh, hei tak a leh nai kinai thei hi pau. Huai a Zo pau a laibu khat ka sim nal ka sak mahmah. Nupi khat thum in chin i chia thum chi vo, Mangpa, ka khelhna ka gitlouhna zosia hing ngaidam in lan. Ka sunga maimom leh om zosia zong hing la dohsak in. Chia thum leh a kianga pasal khat in a maimom kithat lel ve. Amah chu a maimom lente hahkhiaksak dia thum i leh khat pan a maimom that leh a maimom len kai nawn lou di chi dan ahi. Dik ka sak mahmah khat ahi, huaiziak a maimom thah sawm di tuni a. A lente hah lou di. A nette hah chih dan hilou di ahi. I Zote laka va hoh. Tuailaite laka u hon chi leh u lou mahmah ka hi a. Pu Thang khang hon chi maimah uh. Pu hon chi kei uleh leh Pa Thang bek hon chi leh uh. Chi tania kei hileh ka kingaihtuah thak leh. Min pu etan na en hita di a. Ei kum tawmchik kisa kinaupang sak leh leh. I nuai a ten pa hon chi toh, pu hon chi toh, u hon chi omlou zomah. Ngaihtuah leh, i theihlouh kal a, i hun i chia bei di dan ei ve. Chih ka ngaihtuahna hon khoih kha. Huaiziak Solomon in leh maw, leitung a Pathian phawk lou in ka ut ka dah in ka na om a, ka phawk khiak thak khat hiai a om. A kiluah den kei chih ka thei chi. I hun i chia bei hi vo. Huaiziak hun tomchik na neih sungin a, Pathian theilou na om kha de. Kikhel thei ahi. A ban a hiai gen nawn i chin, ni hong suak a, ni hong tum a, kintak a a suahna lam tung kik pah. Chiang thou ahi a nawn in. En ve tu zingkal a ni suahna hiai lam mah hi maw. Di ka confuse gawp ka chi. Ni hong suak kha, hong suah tung a hiai lak vel a om. Tua en nawn leu chin hiai lak vel a om ta di. Hiai lak vel a om lai ngaihhuai e, chi leh, chi leh kik mawngmawng lou di mai a zing chiang na ngak ngai. Huai na gen nop chu maw, ni khat kichi pen i chia pai a a tum bangin, na ni khat hinna i chia bei suk hi zel. Hun tomchik nei na hi chi. Solomon in gen khe siam ka sa lou tel a. Huaiziakin na theihlouh kal ua. Khenkhat ten nu hon chi om ta di uh, khenkhat ten u hon chi om ta di uh. Chia kikhel tou ki maimah. A ban a en nawn di leh. Solomon a pil dan chu huih lampi thei hi vo. Scientist leh hi vo hiai mipa. Sim lam manoh in huih nung a, mal lam tung hi, huih a kual in nung nung a, a lampi ngei tawn in nung hi. Hiai ken leh ka va proof khat om hi vo. Foreign a thugen a kihoh kha sa mai chia. Hai china. Burma maw. Nikum masa a, hai chin khomi Malaysia mi 30 khawng om uh chi vo. Huai teng sum kithoh khawm un. A kho pumpi a crusade bawl di. Hiai pan a chial un chia kei, hong chial lai zang ui vo. Bolero khat hon hire sak un chin hong pi uh, huai hong kha uh. Ken leh mi li hiam tonpih lawmte. Pastor Biakson thei dia Ginsuanmang te lawi. Chia tonpih. Nal ka sak mahmah chu, ka phone kha Airtel hi'n chin. A sim. Ka tunna mun ua man lou, ka tunna te uh inn sakte. An huanna kiang a huai, a vok an tohna keu sung a koih chia man hi vo. Huai va koih detdet hi vo, ngau bang ziam koih. Hong gin chiang hong sam un chin va tai tou, kihou lai bang i awlmoh lua i lak khiak leh mit. Huai mun a koih din chia ngai di hi mai. Leh ka ngaihtuahna hon khoih kha khat. Hiai vo, hiai Solomon in a gen ka theih chet dan khat chu. Huih in a lampi ngei tawn in, Huai Airtel puan network in huai mun a tot khak ziak a kihou thei kihi lel tak. Huaiziak a, huih khai chia mawk nun sam lou. Gen, en again, tua hiai huih in a lampi ngei tawn a hong pai bangin mihingte pian hun om a, tuailai hun om a, upat hun om a, sih hun om, i lampi kitawn, kikik mawngmawng lou ahi chi dan in. Huaiziak a i hun i chia bei toutou dia nei dan in. Hehhuai lou tel chi mawng leng. Ei bawl theih omlou, kisam kik chi omlou himhim hi mai. Huaiziak a hun tomchik i neih sung a Pathian theite mi hampha pen hi mai. A ban ah hiai, nal ka sak mahmah nawn. Thil teng khempeuh chimtakhuai a, gen sang a chimtakhuai zaw hi. Mit in et a lungkim chih neilou, bil in zak a lungkim chih neilou. Nak dik thou e mai zen. Hiai khong hi vo nuam ka sak ken. Khovel a maw. Solomon in khovel chimtakhuai sa lou mahmah in chin. A gen in leng ka gen khe thei kei, ka chimtak ka ning lou mahmah. Zan lam i kong hoh sung ma, zan hal in a ka pa check up a va hoh. I RIMS a hoh. Gari ka puak uleh ka chim lou mahmah. Na ute sam inla, na paneute sam inla, hiai leitung zaw ka chim khong hon chi chi. Pa chim lou e, kou hon ngai lua ka hi uh. Chim nailou di. I chih chiang a, amah leng hong pang zel chu hi sam. A nop louh dan. Hileh lum hi mai ahih chiang a, i hei kei leh tang lou. Ning i petmah. Huchi lai in chu ei khong hi lele. Piangthak diktak khat bang chu vangam a tawldam leh uthuai zaw leh kilawm maw. Huchi hun om mahmah din ka gingta, leng kingai lou lai chiang a. Ei sihsak louh theih hileh. Kinak sihsak hetlou dia hi mai a. Tuni a te khong lei thou in a. Hi na leh a, Solomon in chimtak lou mahmah gen leh ka gen peih kei chi dan. Mi khat in ka chim lua Burma ka pem dia chi dan deuh hi dia gingta ka hi a. Chim lua mahmah Burma pem sawm. Khovel ka ning chi dan. Ahi na hia mit in et a lungkim chih neilou. Khatvei ka theihsiam mahmah khat om hi vo. I GBC a ka sep, i tung, kum nih hiam ka sep zoh nung in a. Ka lawm hoih mahmah khat amah leh tun Arunachal ah missionary in a om a. Inn lam hong pai. Amah chu ei mi leh hilou. I October 13 kha kei birthday ahi a. Hon phone in chin, Thang, tuni na man hia, bazar i vak diam chi. Man lou ken, tuni class thum tak nei ing a, tai khe man lou di ka hi. Tua GBC a om ka chih leh. Tomchik bek na man hia chi. Man lou ka hi, hon theisiam mai a tuni chu. Man lou, tuni cha hun nei kei ve, vak zual kei dia chi. Huchi te lai leh, kong kimansak zual mai kei dia, tomchik 30 minutes khong cha vo. I Dorka Hall kong a ka bike toh kon na ngak chi. Kei leh pai suk. I ka tun tak a, tuni na birthday lou maw chi, hi. Phone hon leisak dek ka hi chi. Huan gen pah leh chin den pek a leh man lou tel di nga chi. Ei a, dia cha thei la tel na. Mai chu a zawk sa mah kei leh ka gen ahi ta. Tai suk. Samsung smartphone zuakna lut pen chin, na deih penpen khat la chi. Kisuang la ka hih chiang a, 5000 man ka et leh, deih di maw. Hoih sa maw chi. Ahihleh bangzah man te en di kei ta ka chih leh. 20,000 man tan. A sum in hon piak thou leh hoih dia. Lungsim a om lai chu, 10,000 man khong kei leh en la, another 10,000 pen inn a kitawi leh, a zatna di kithei lou lai ahih chiang a. Hileh mi hon leisak deih chiang a, kichi thei lou. Tua ka lawm hoih mahmah khat, i Thanggoumang tua ka seppihte khat in, khat ana nei kha, i 16,000. Mai kha, om tung lai tu chiang a chu thring lou mahmah ta hi nawn, kitawi dok ngam lou te hi zel. I huai hoih sa, hiai chu hoih ka sa ka chih leh, hoih sa taktak maw chi. Lungkim di maw chi. Hi lei. 16,400 a lei. Lungkim lou tel cha. Mah toh kikhen nung bang a chu zut zut mai. A nitna zek a om chiang kha leh ha, ha mai nin tate bang in pa na phone chih cha. Suse niu te. I dek i. Ha, dek ni cha tawi den. Ka charging dek leh, a charger ana hoih lou. Amah la hilh nawn utlou ka hih chiang a ni nawn a hing dia kuan. Hiai Laisiangthou hon na theisiam sak geih hi'n ka thei a Pathian in. Ka va hoh leh tua kei a te tung a geih 18,000 man. A thak a lete zawn a om man hi vo. Zan khat kihal a. Tuni hi zaw leh hoih dia. A tuni hi zaw leh chu a hoih zaw nei kha di kei. Hileh ka ngaihtuahna hian theisiam sak. Mit in et a lungkim chih omlou khovel. Tuni'n a hoih khat nei leh chin maw, zing chia huai sa hoih zaw khat suak zel. Lungkim di, tuni a na thil neih lungkim di na kisak leh maw. Zing chia huai sa hoih zaw suak in chin lungkimna chih omlou. Hileh, Pathian neite lungkim uh. Huai Pathian kitah ahi. Hon brainwash sawm mai leh ka hi kei a. A thutak omsa gen ka hi a. Huaiziakin lungsim hoihtak a i piak deih mahmah ka hi. Mitin etin lungkim khovel omlou i nei kei zaw bawn ahi ven. Lamka ka theih khat a om a. A sepna leh kon gen tuan kei dia. I theilou di na i ziak un. Gari khat vei hon lei in chin. Huaite tunga khat hong suah leh, huai pen zuak, a tawm zaw a lakh 2 kia a zuak suk. A suak thak lei nawn. Huai hon lei leh lungkim di sak leh maw, huaite tunga khat suak zel. Deih zel hi mai. Huchidan khovel hi lel in a. Thil khat na muh a lungkim den lou di chih in a, a dang khat deih di, deih di, deih di, lungkim kichi khovel a omlou himhim hi leh ngai leh na. Pathian neite lungkim ahi se, Toupa min i phat uh ahi. Huai Pathian mah, ken chu poimoh ka sa pen. Mitin etin lungkim chih khovel a om kei. Bil in leh ka za khin ta, ka thei gai ta, kei chu ka chiang vek ta chih om ngeilou, sin khit ta chih omlou himhim hi mai maw. Thei gai chih omlou himhim hi mai. Tua tuni a ka zak teng zaw kum khat ka daihsak di chih omlou himhim hi mai. Huaiziak a bil in leh zak, ka kiching khin ta chih omlou. Mitin leh ka mu a ka lungkim ta chih omlou. Huaiziakin hiai khovel i tenna hi leh Pathian nei a lungkim chih om thei ahi. Huai mah lunggulh pen leng, a ban a en nawn leng. Bung khatna a hon paipih lai kei a, bung nihna tung man nailou ka hi. I kikhop uh tua pen 10:30 tan hi maw? Aia, 10:30 mah hi maw? Aia, khat veivei chia, a hun ma leh hon zou theihna di ka hi aw. Chia, a tawp tan, a val lak lou teitei dia, kei leh ki discipline zek ka hi. Hiai gen nal ka sak nawn, a om khinsa mah kihih kik ding a, a kihih khinsa mah kihih kik ding hi. Van ni nuai a a thak bangmah omlou hi. En di ua, hiai a thak chih ding thil om hiam? Sawtlam pek a na om khinsa, eite hun ma omsa ahi. Chi dan e. Leitung a thil thak om kei chi dan e. Nal ka sak chu maw, en ve. I kichei dan lel a leh chiang hilou maw. Nidang lai zaw deuhte, a long pant a khekol hon ten che pasalte ahi ka gen, numei a chu ken theilou. Pasalte hiai lam teng tight in a mong palh. Chi om ei chu maw leh. Tirawl tung a teng kha man kei ve ken. Yes. Ka deih ziak hilou. Ka neih louh ziak a ka pute khat in hon piak. Ka vual lel lou khat ahi a. Hiai teng tight a mong palh. Leh huai zawn a hong kithang nawn chu hiai lam a thei pha om ta di. Kung fu su hong kithang zaw mah. A hiai lam teng i khekol i khui chia palhsak a mong teng zum. Kung fu su kibun. Huai bun bang chu nuam lou tel mi teng kingap hi mai. Paina teng a khe bang chu hi deuh hi. Tua a mong zum. Hileh en leu chin tun. A style khat hong om nawn chin. Hiai lam lian zaw deuh a mong zum. A kithang nawn lel ve. Tulai a thang na sak uleh huai pek a kipan khin. Tunung chia maw hiai lam teng tight a mong palh hong om nawn di. Tua i sam style te khenkhat bang i chia tunglam nga deuh. Ken chu sam ni chia tunglam a tuailaite non hih tou leh kipahpih vang lak ka hi a. A sam uh kha mi sa lou tel kei, val lam kawk in chin. A ziak a kipahpihna dan khat nei ka hi. Ngai leh. I sam style i chih khong bang leh ni khat ni chia i deih louh hun om. Ei hun a kipan hi zenzen lou. A ziak kicheina dan leh thak om zel tua i Pastor Khamvum. Nikum in a, nikum masa in a, i Lamka South Division tuailai khawmpi ah i thugen bangzah em hon zang ua, Pastor Khamvum toh kei toh, tupa Vungminthang toh, i bangzah em. Kei a last day a thugen di, kikhop teng a va tel ngai, chiang a va lawh phot ngai. I Pastor Khamvum toh a zi toh, a first line a tu. Tuailai te lan san chin numeite chiang, hong kirem ui vai chia. First line hong ding. I Pu Khamvum zi in hon gen chu thang en di, tulai tak a numeite khedap buh maw. Kou tirawl tung a kithangte ahi chi. Amau tirawl tung a kithangte kha, bangtan hiam hong kithang lou in chin, tua huaite pan nawn uh. Huaiziak Solomon in a gen, leitung a thil thak a om kei, a kihih khinsa, kihih kik hi lel chi dan e. En kha thil thak chi in pak ta, a mu khe tu hi khang a ki ut chia vial a. Teuh lou, mi in na pat khitsa vek. Mi theihsa vek en a thei tawm dan a, om in pil a kipilsak zom a. Chih dan ahi a. Huaiziakin a leitung a, chih dan om tuan lou ahi, Pathian theite'n thil thak thei uh hi zom ai. Pathian pilna piakte. Ban ah hiai nal ka sak mahmah. Tanglai khang masate kithei gige lou a, hong om lai dite nangawn amau nung a hong om dite'n thei gige tuan lou ding hi. Na dik e. Question kon dong dia, hiai chu pau ngai lou, khut lik di. Ka pu min ka thei chi tengin khut hon lik mah di uh. I chia exercise lakna khat lei maw, pute min thei, na nu pai leh leh, na pa pai leh leh poi lou. Na khe suk leh, pute min chiang chiang chu thei ngal leh maw. Ahihleh, na pu, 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 pu thei tengin khut hon lik di uh leh. Thei tak uh leh. Ka pu, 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 pu. Vaipau kon gen di nou, vaipau siam na chia ka ha sei mai. Kithei teuh lou di. Thei tak leh. Hileh maw, ka gen nop en leh. Ka pu, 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 pu leh maw, amah hun lai a buai lou sam di, buai lou a ka chih chu. A tu a tate di khual lou sam di hi, hileh kei a dia nak poimoh nawn lou dan. Huai bangbang a, khang bangzah na hiam ten maw, nang lou a leh hithei lou tel di uh. Nang hon poimoh nawn lou di uh. Hileh ngai uh. Na hinkhua leitung ah i chi lel di ahi uh. Kuamah hon poimoh nawn lou di, hon phong nawn lou di, nang lou a leitung pai lou tel di, nang lou a khangthak pai lou tel di. Hileh, Pathian na theih leh tangtawn a om den di na hi. Huaiziakin mihing khong i kitheih thakthak leh hou lou tel. Solomon te khong Pathian hiai na muhsak kipahhuai ka sak dan. Eimah ana tai uh. Ei a thei tou tawm hileh thil teng kikhel vek din chin. I ma a khat ana experience sak a. Ei a dia vanzat a Toupa'n houpihna hon zat ziakin Toupa min i phat uh ahi. Hamphathuai pen mah ahi. A ban ah en suk nawn dia bung 2na tung di ta. Bung 1na hiai teng a zou di. Bung 2na leh point thum a khen ding a. Neuchik khong detail zaw zek a hon sut sawm ka hi a. A ziak tu session a leh zoh teitei sawm khol lou ka hi. En leh Pathian tel lou a leitung a nopsakna, pleasure i chi hiam a, nopsakna in bangmah a manna di om lou, a lohtak di om lou. Hi mai. En leh a, Solomon kha thupi ka sak mahmah chu i chia chi ve. Ka lungtang kiangah kisa inla, nuamsakna in kon chian ding, nuamsakna noptal mah di in ka chi a, ahihhangin nuamsakna zong bangmah lou ahi. Hichia kichi ve Solomon. Amah leh amah hichia ki-dedicate chih dia. A lungtang bang leh chia chin chin. Ka lungtang, ka hinna, ka taksa na ut bangbang in leitung ah nuam na sak theih bang pen in om in, ka chi a. Nuam ka sak theih bang pen in ka enjoy theih tawp in ka enjoy a. Ka nuam theih tawp, a lim theih tawp, a duhhuai theih tawp in ka khosa, ka om a, ka hinna tua din ka pe khia, himahleh hiai nopsakna kichi a lohtak khat leh om kei chi. Lohtak om lou hi mai. Ban ah en di a, nuihna la haina leh la hi a, nuamsakna in bang lohtak ahia ka chi ahi. Amah kha kumpi hi'n chin Solomon i chih. A cabinet i chih khongte toh party bawl a i chia nui khawm. A zu hitaleh a man tawm, a man tam dawn thei a. Sia nuam taka nui khawm a, i theihsiamna din night club i chih dan pian deuhte khong a i chia zang tham dun ka gingta. A ziak chu huai hun lai a te bangin a practice uh khat. Numei. Huai lai pek a kila tou hi dia gingta ka hi, tu tan a a practice uh kha. Numei khenkhatte bang i chia lamsak mai uh. Lam zoh chiang a, a luppih theih, ut dan a na zat theih. Huai pek a kipan a tua practice ana om den chih dan uh ahi a. Huaiziak a kumpi in tua dan a ta a neih khak leh, huai a ta neih chu kumpi ta hi teitei chih dan uh ahi ve tel a. Huchi dan e, nuihna ka om a, nuihna leh ka ngaihtuah leh haina leh la hi. Nui khawm a, party bawl a, lawm a vualte toh i chia kipak taka om khawm pen manpha lou din a sak uleh, ka ngaihtuah thak leh haina hi chi. A ban ah, kei gen hileh chu non gingta kei dia, Solomon in zu dawn chih chiang lou tel. Pasal tengin sim khawm leng ut hi veng aw, tang thumna. Tang thumna i sim khawm aw, kisukhalhna kawmin. Khat, nih, thum. Zu in kei leh kei kipahsak ka kisawm a, pilna zang a ka kingaihtuah leh haihuaina lenlel ka hi. Mihing adingin van ni nuai a ni tawmchik a damsung bang kithaman pen hiam chih muh sawm ka hi. Solomon in zu dawn chih a chiang ta ve leh maw hia. Zu in kei leh kei kipahsak ka kisawm a, pil bang ka na kisak leh mihai ka hi, a chi. Zu dawnte hai kisa teuh lou. Pil deuhdeuh zaw mah e. Hiai lam a te bang pau na pau deuh om ka thei kei a. Lamka te bang Khumuzam bah dawnte Meitei pau thong pau ngal uh. Sap gam khawng dawn kha leh sap pau siam di chihna mai chi. A zawksa kon gen e. Ka gen nop. Ka innsung a ka thuak kha lou tel a. Na ziak a ken leng na thei kha ka hi. Amah kei leh ka gen a, tun chu Pathian vanzat a zatsak tak ziakin. Ka u kha zing apan a nitum tan dawn ahi a. Hong piangthak a kum 5. Khatvei leh hih nawn kei a. I hong zin khia, i tun, a nop louh dan chu maw. Ei kha Pathian nasep ziak a mi teng i non thei uh. Ei ziak a bat a zon chia mu a mu uh. Leh en dit zel ngai. Haksa pi a kituak ahi a. I ute hi hilh dek leh ei sa pil zou. Thei zou. Buai huai lou tel. Innsung a nu leh pa pau thei nawn lou. A sanggam a naute kipau ngam lou. Hilh dek leh amau pil zou. Ka na thuak khak luat ziakin a, hichi dan zu dawn a haksa tak a khosa genthei tak na om khak uleh hehpihhuai kon sa. Hilele, kon panpih theihna om kei, kon panpih theihna om sun thum un. Kum 15 nung a kou leh Toupa'n hon dawng. Haksa pen mah hi. Kon gen nop, zu ka dawn a pil leh ka na kisa chi ve Solomon in. Zu dawnte pil sak a kisa mai uh, hilh leh hilh theih lou. Ei sa thei gai vek uh. Hileh Solomon in, zu ka dawn a mi non thuhilh ahihkeileh mi non gen chiang bangin, pil leh ka na kisa hun tawk ahihleh ka ngaihtuah thak leh, hilh theih lou mihai ka hi chi. A hai dan mukhia. A ban ah, Solomon zu dawn ken maw, hoih ka sak dan. Mawk dawn lou ve a mi pan. A dawnna ziak hi hon gen ve. Mihing a dia leitung a ni tawmchik a dam sung uh bang pen tak hih leh uh kithaman a chih ka zonna ziak a zu leh ka na dawn ahi chi ve. Ei lawin chu zu i dawn leh i belte leh thuak chi aw. I nu'n thuak, i pa'n thuak, i zita in thuak lai, i khosakna in thuak. Lawm hoih mahmah khat Lamka Zuinuam Road ah neu apan ka kithuahpih khat. I zu dawn deuh gige di, a nu'n khatvei zingkal a hong in chin, Thang, na lawm leh hong thuhilh deuh ngal ve khatvei bek. Kei leh zingkal a va hoh. A bel uh na bawl keuhkeuh hi va na sek in chin. Lawm, zan nitak a nangmah in na suksiat hi tawk de maw ka chih leh, ka bawl peih leh bang a, hon chi. Ahihleh la na bawl zel leh la khen se zel lou. Chia kipaisan phot ka hi ua. A zan nitak a khet siat teng, a zingkal a bawl keuhkeuh nawn, a nitak nawn chia khet nawn di lai. Buai buai peuhmah maw, ei lawin zu i dawn leh belte leh thuak. I nu i pa'n thuak, innkuan in thuak, khosakna in thuak. Hileh Solomon in chu maw, zu ken mawk dawn lou ka hi chi ve. Mihing a dia leitung a ni tawmchik a om sung uh zu dawn kithaman hia, ahihkeileh bang hih leh uh kithaman a chih a zonsak ka hi a chi ve. Zu dawn a maw kithaman hileh a tawpna zu hon dawn un chi din chin, hileh huai chih malak a, a chapter tua Ecclesiastes bung 12na tawpna sim leu chin, Pathian hon thei un a chi ve. Zu hon dawn un chi nawn lou. Huaiziak a ken chu Solomon gen chu pum gintak hi mai. Mi hausa pen hi zomah, mi pil pen hi zomah, Pathian kha theihsak a, hatkhiak a hon gelh uh hi zomah. Huaiziakin pilna in la in a, Pathian mah a masa hi e, chih hi ngaihtuah leng uthuai sa in a, ka hon gen suk ahi. A ban ah, thil sawm leh guan tampi ka nei hi. Kei a dingin inte ka lam a, grep huante ka bawl hi. A neuchik, ban kong pai dia din chi kong nung kik nawn din a. Huante ka bawl a, sing nuai a khawlmun nuamte ka bawl a, theikung namkim ka suan a, ka singsuante buahna dingin tuikholhnate ka bawl hi. Hiai a kong nung kik dia. Thil sawm leh guan plan sepkhiak di, bawlkhiak di tampi ka nei a, kei a dingin inte ka bawl a, farm, grape farm te leh tampi ka nei a, huante ka bawl a, khawlmun nuamte, palace hiam bangbang hiam khong chin, tulai dan hileh chu, restaurant khong leh ka bawl vek a, sing leh ka suan a, ka singsuante buahna din tuikholhna leh ka bawl. Bangziak a huai gen ahia chih leh, Palestine gam kha a gam omdan theihsa ahi a. Tui omlou. Mi nautang in tui dawn dia taksap lai leh ken ka singnoute buahna di tui leh nei ka hi. Taksap khat leh ka nei kei chihna hi. A nena ham a gen vek. En a hiai mun ah. Thil sawm leh guan tampi nei ing a, kei a dingin inte ka lam a, grep huante ka bawl. Inn leh lou toh kisai hi. Mi inn luah a ki om den. Tu chiangchiang Pathian gam nasep khak ziakin kou a hong luah un. Kou a hong om un chih khong offer a kimu a. Kipahhuai mahmah ahi leh, huchi teng leh hoih pen i kige khol lou thei. Huai chiangin a, a mun dang a pai leh leh quarter khong leh om thei saptuam a. Hampha mahmah toh pastor te bang leh quarter nuam tak khong om uh. I Pastor Biakson a di pen tua dan i nei zou nailou leh thu tuam ahi phot dia. Pathian nasepna ziak kihampha mahmah. Huchih lai in mi inn luah a noplouh dan theilou tel di nei ve. Lamka lam a inn luah a khosa leh om tham din kon ging a, hiai lam a leh huchi thou di. Sik kilh khat maimai leh ei thuneihna tel, va kilh di mah leh ei thuneihna tel kei nuam nawn lou maw. Hon ngai kei sim leh, ka tanaute ka omsak uh dah chi khan hem khiakhia di lai chi. A noplouh dan mi inn luah. Khatvei lai teng thum kha hi veng uh. Toupa, mun leh mual hon pia in. Chia ka thum leh Pathian hon dawnna khat hia ka theih mahmah khat chu. Ka pa'n a pension tan a mission na sem a, amah pension kum a ken huai sem tou gei ing a, inn leh lou sa hiai pen gou hi zaw e. Chia ka lungkim theihna dan khat hong om a. Huai mah gou ahihdan ka phawk thak a. Ka pa leh huai mah hon chih gige ziakin a, gou i chih a khang a khang a Pathian nasep pen ken gou ka chi, chi dan ahi a. Hileh mi inn luah a khosak den a noplouh khiak dan theihsa hi, huchih lai in ngai di leh. Inn leh lou hoih neih pen lungkimna ahi kei chih Solomon apan a chiang ve. Inn leh lou leh ka nei a, farm te ka nei a, grape farm i chih a theihsa in hichi'n ngaihtuah leng a let di dan hichi'n kon gen tuan kei dia, a source of income khat hi mai. Sum tasam lou. Huaiziakin hiai inn leh lou ka nei a, ka source of income sum leh pai muhna hi ta leh bangkim a kisam khat leh ka nei kei, hileh ngai o. Ka lungkim tuan kei chi, a ziak bang ziak. Inn leh lou nei in chin, sum muhna leh hoih in chin, a income leh hoih, hileh poimoh pen Pathian ka neih khak louh ziakin, kipahna ka nei kei chi dan hi. Huai teng sang a chu Pathian masa zaw leh, dik zaw di chihna hi. A gam leh a diktatna zong masa un. Hong chiang tai ve hiai. Hiai tang sagihna, tang sagihna numei tengin i sim khawm sin uh. Numeite'n khat, nih, thum. Sila numei leh sila pasalte ka lei a, ka innsunga piang sila dang tampi zong ka nei. Keima a Jerusalem a na om khempeuh sangin bawng honte leh belam honte ka hau zaw. A hausak dan hon gen suk nuam ei Solomon in. Sila, servant, sila numei leh pasal leh ka lei a, ka innsunga sila dang tampi hong piang a chi maw. Nidang a suang market kichi om zezen dan hi chu. A diak a Negro te, sapte khong a mat dan te uh, nalh pipi om. Long khong a va kuan un chin, tua Negro te gam khong tun chiang a, a long kha a tuipi nawl a khawsak un cinema khong va suah ua long sunga. Negro te a en ut a tampipi hong lut uh, hong lut chiang ua kha, a cinema pen, a video pen hon play, hon pat chiang ua kha, a mial deuh ngai chia kong khak uh. Amau kha video en a kisaksak lai khat ten sau pipi tun khin uh. A film bei toh kiton a sal mat hi khin. I lunglutna, i ut mah a sal a hong kiman zel chih a chian khiak dan khat ahi mai a. Ka gen nop uh chi dan a sal a man un, i bazar a amau mah kikousak uh chi dan a man di khong a khaw tat uh. 50 man chih khong. Ahihkeileh 100, 30, 20. Kei hiai zah man ka hi chih khong kikousak uh. Suang market om a, Solomon in i chia chi ve. Tua servant nasemtu di zuakna market ah numei leh ka lei a, pasal leh ka lei, ka innsunga nasem din. Ka innsunga sila dang tampi hong piang a chi maw. A sikha dia a nei, a leite kiteng un chin ta nei zomah uh. Chi dan hi. Mai a gen nop tuh. Ngai ve leh. Kei nasep ngailou. Nasemtu di a sang a sim nei. Kei mun khat a tu maimai leng leh ngawl nawnlou di. A boss pen ka hi chihna. Huai tan dinmun tun nuam di na sak uleh, ka tung khin a hileh a poimoh pen Pathian ka neih khak louh ziakin a nuam tuan kei chi. Nikum in a, ZRA te'n i buai ma ahi a, March kha lak in a. Nikum masa hita. I camp nei di a hong chial uh hi vo, Songtal a. I Songtal a, huchi ahihleh kei kar nih sung man lou ka hi. Kei non chih uleh, kei man hun in kong kuan zel di. Chin ka man hun di hon set sak un, chin set khawm ung a. A khat thum vei va neihpih kei ve. A cadre zah leh thei ka hi, leng gen tha lou di ka hi. A masa ni in a President pau toh a cabinet teng nei. Huai zoh nung a, a nuai a, a commander deuhte nei, huai zoh a cadres teng nei. Thum vei va neihpih. I a masa ni a ka neih ni ua tua President pa, Thanglianpau. Huai leng tel in chin. A guard teng toh. Sinai ah, Songtal khokhung a kinei ven. Tu nei nai uh. Zahtak thei zomah uh. Ken chu leh zahtak luat di leh ka thei khol kei, toh kisai lou hi mimi chia. Pa Pau bang leh, nou a dang a nuai a ten nuamsa lou di na sak uleh. A guard teng khong toh hong pai a nung a, ama a kim a teng toh pai natnat un chin. Nuamsa lou di e nuai bang na sa na di ua, a lauthawng man i sim e maw Pa Pau ka chi leh. Hi thou mai, chi man leh. Hi mai chu. Guard bang ziak a nei, a lau man uh leh la. Ei khong guard ngai lou, Delhi hoh leh leh guard ngai se lou mai. Ut tantan i mu hang a, ut chia thou. Lem nawn chia pai nawn zel di hi mai. A kisuakta ki hi mai zaw. Ka gen nop, amau mohsa pumpi a dem leh ka hi kei a, hoihsa lou a gen leh ka hi kei a. A boss pen, a lian pen, tanpha in a, mi tengteng nang thunuai a om leh leh, Solomon i nuai chiang ka tung a, leh Pathian ka neih kha lou ziak a nuam tuan kei, a chih gen chiang dek hi zaw ka hi. A ziakin leitung kichi Pathian tel kei leh a nopna di om lou. A ban a zumhuai ka sak dan tang giatna kon sim di na ngai di uh. Kei a dingin ngun leh kham suang manphate a chihna hi ka kaikhawm a. Kumpite leh gam seh khente apanin goute ka kaikhawm hi. Numei leh pasal lasa mite ka nei a, a ban ngai uleh. Pasal nopsakna numei koihkhawmna nangawn ka nei. Aman numei bang leh company a nei hi tuak dan hi. Mai lou. A gawng deuh, a thau deuh, a sang deuh, a ngou deuh, a vom deuh, deihdeih lak theih mai ama dia. Zipi 300 nei in chin, mei zi dan a a ngeih theih 700 a gawmkhawm 1000. Ta mai. Mai lou hi, mipa ta khat chiat nei leu leh, a zi teng toh 1000 pha pah dia maw. Hiai mipa khawk lou tel. En leh a, kei a dingin ngun leh kham suang manphate ka kaikhawm. Hiai hilhchiantu khat, commentary khat ka sim khak na. Kumpi Solomon, kumpi a tut lai in a gam ah mun khat a chi a. Feet 24 square a lian leh thuk ah a tou kuak a hoihtakin a bawl a, suang manpha a dim in a koih chi tel. Ta mai zin. Thupi thou ei. Suang manpha toh kisai ka thei tam it kei na, lawm hoih mahmah ka chinte khat. Nidang ka Bible zilpih. Huaipa India hong zil a, kou Bangalore a zil khawm. Aman kha a sum a pua ngam lou in chin, a suang a pua zel, non zuakpih zel di chin. Va zuak kha sek hi ve ngaw. Thum vei hiam tak ka hoh kha. A beu a pua. Huai kha 80,000, 90,000, lakh 1 tan khawng man chih khawng chia sum a pua lou ei chia. Ka thei kha zeuhzeuh ai leh, a hoih dan, a hoih lou dan chu ka thei et kei a. Neu chik. Manpha lou tel. Inn dim nei pa a man a tam di dan. Mai zen. Ei lawi neu chik. Bill a bat khate bang leh mi muh louh di lau chi kha min pen chia. Mi muh louh di lau na. Hi bang a khate ka hi mahmah chi deuh gige. Nupi khat ei mi lou mah gen uh khat, khut a gold zungbuh bun in chin meh lei dia va kuan. Nu, na meh zuakte bang zahzah man a? A khat nu leh na hai deuh lou, a ha gold a bawl in chin, teng nga man hi. A ha ana saw chi dan ni maw. Ka sak dan. Huai kha neu chik i taksa tung a omte leh kilang kha leh ki ut lou tel maw. Nupi khat a gen uh nalh ka sak mahmah. Damkam bazar, New Lamka bazar a vak in chin. A lawmnu toh kituak. Lawm, nang koi a hoh e? Naute Delhi a om un chin meh di hong lei ve ngaw. Ai, a naute Delhi a om gen ngai lou pi a zing meh duai chu lei. A Delhi a omte a di khak dek bek hi leh thu tuam maw. Chi dan khawng leh zawk sawm hi vo nalh ka sak thei dan. Ei lamten zawk sa hau thei uh. Innkuan khat hausa lua un chin a ompih nu Shillong a koih uh. Chi dan de. Bang phatuam dia mawngmawng dia. Innkuan khat la zawng lua un chin a ompih nu lou a kivak uh. Chi teitei la ompih lou mai om tang maw. Kisuklimna hi. Chi kei leh dak kal 2 khawng tui chiang a. Dan om lou di. A tawp lam chia khe bang bawk zou chih khawng om ei. Bang leh kawng khawng na tan a dak kal 2, ni khat a li vei khawng chia thugen ai din chia. I gim zek lou chia la piang lou zel maw. Chih dan hi. Na nuih ziak un a hoihtak a non ngaihkhiak nawn dua hi. Solomon in en ve inn dim nei. Ina ei ka hon gen nop kon uang gen ahi a, i bil ah, i khut ah, ahihkeileh i ngawng a neu chik om khate bang leh, a neiloute leh kinei leh, chih khong lunggulh lai neih lai ua. Indim neipa'n ka kipak chi tuan lou ahihleh chu, suang manphate kipahna hon pe tuai kei chih chiang lou tel chihna hi. Ka zi neih dek in ka kiten dek un, ka lawinu'n gol zungbuh i bawl zou diam chi a, bawl zou e chi. Bazar hohpih. Chandi amah a di 45 lei. Kei a di 40 a lei. Tutan kiteng i thou. Bawl zou di na chi a chi. Bawl chu bawl zou hileh bawl lou. A bawl zou lou chih nen nu tu thuai lou maw. A sum kinei lou ahi chi a. Bawl chu kibawl zou dia ka, hilele kibawl lou. Chihte bek nuam ahi chu. Ziak a life himhim a zoh lou chih ut lou himhim ka hia. Zoh di hi mai. Ahi chi a, i South India ka om kha, ka pianthakna kha tom in chin. Ka pianthakna ka chih chu a khalam vai thu tuam hileh salam a leh. Pathian thu na kilunglut kha himhim. Bible ka zil ma thum vei khong sim suak ka hia Bible pumpi. Sunday school khong leh tak ahi chi a kikai naupang heu tua kipang tuailai a ki om tou. Bible zil kilunglut mah. Huchi leh ka professor te khong un Laisiangthou hiai bung tang a mu masa penpen hon sim tou un. Chih chia en chu a chih uh toh kiton phial a kimu e ve kiphenphen mai chia. Hileh vaite khong a mu lou pi ding mawk uh. Hon khonung zon uh. Hileh huai ka ngaihtuahna khat om khat a ka chi, hiaite ma a di kei ka hi chi dan kei ve ken. Ding masa leng kei khatna di pa ka hi. A puak leh ka chihte uh inteh. Chih leh huai nung chu, Damkhothang nang hon sim aw, chih hi deuh gige ta. Tawp lam a chu, Pathian hehpihna ziak kiphatna dan lei lou in a, A plus khong kizouzou chih dan e, ka hihna, va kizumpih leng, dawk khe dek lou di dan ka hia. I phak lou di mi om tuan se lou. Sap pau khong bang leh ken a siamte ka kipahpih ka eng a. Siam ngaisa tuan lou, i gen nop teng i gen theih leh. Mi toh i ki-communicate theih leh hoih lel. Chih dan ahi a, siam lou ziak a pau ngam lou chih nen nute chu heh lou tel. Huai kon chih phanphan ziak a nidang a kei leh zum a zum hat ka hi aw. Ka nite'n a an ne ngam lou ka hi. Leh tu chiang khong a chu zum chihte haihuai sa lou ta. Tate'n hon sun tou dek pah zel zomah uh. Ka tanu nu kum 1 school a kai a, a lawmte min khat hon thei lawmlawm. Kum 1 sung a mi khat min hon thei tel ei. Pau ngei mawngmawng lou chi. Leh tu chiang a chu, memte uh ka hilh guk khat a om a. Neuchik hon bang khat sak un. Chi chia, monitor khong a pan leh kipak lou mahmah in. Amah leh hong mai ngal nawn chih dan khat a om. Bawl di dan om zek huaite neuchik kon gen ahi. Ngai leh hia. A zungbuhte bangte, a suang manphate in a loute kipahna hi masa lou ahi chih lungsim in phawk thak mahmah leng uthuai ka sa. A ban a en di hia. Kumpite leh gamseh khente apan in goute ka kaikhawm hi. Solomon maw mi dawi lou ka hi chi uh. Kumpi a 40 years, kum 40 pang in chin gal khatvei leh kap lou. Nasa tou. A pa David lah gal dou hi den, huaiziak a temple a bawl dek leh Pathian in nang sisan suah mi na hia, na lam thei kei dia chih toh pe a pa. Sisan suah mi ziak a temple lam a phal lou. Solomon chu sisan suah lou, gal kap lou himhim kum 40 vaihawm thei. Bang ziak a i chia pang a i chih leh, gam khat peuhpeuh amah dou thei dia hong hat a om leh, huai kumpipa tanu nu a zi dia la geihgeih. Huaite'n hon non dou lou di man chia kum teng a tax pia uh. Huaiziak a hian gen ei ve, kumpite leh gamseh khente apan goute ka kaikhawm chi dan. Gamdang teng a dia a makpa pau a i chiang a, a dou lou di uh hi mai. Chi dan e. A khuak zang chihna chu pil leh pilna mah in chin. Huaiziak a hiai kumpi Solomon in a khuak zang in pil leh pil. Neh kum teng a gam teng phial in amah thuneihna nuai om teng in tax pia uh. A income bangzah pha zou diam a. Theilou e, ni khat income chauh leh mai lou. A tuanna uh a gel, a calculation hoihtak a bawlna uh om ai leh ken chu huai dik vek dia chih ka muan ngam zou lou ziakin kon la kei lel ahi. Nasa lou tel hiai mipa. Huan a, numei leh pasal la sa mite ka nei a, pasal nopsakna numei koihkhawmna leh nei. Kumpi nidang laite kumpi zalen sak un chin. Mi zisa ahih kei nak leh, mi zisa chu phal lou. Nungak ahih nak leh mel hoih a sak nak leh, ka deih a chih leh a zi dia piak ngai chi dan. Ziak a kholak vak leh mi hoih a sak nak leh chu a zi dia lak di hi mai. Amau tua dan a thuneihna piak. Huai dan ahi a. Huaiziak a zi leh hau la mahmah numei. Den a kon gen chiam deuh, kon gen dan deuh, a ngou deuh, a vom deuh, a thau deuh, a gawng deuh. Ngai leh, i chih dan tulai khovel kha se lou mahmah in chin. Numei, nungak leh tangval paikhawm a tam zaw ziakin a, sex toh kisai a lungkimna om di na sak leh, eimah na pai pan. a sang a sim numei ana chiamna in chin, a nuam chi tuan lou. Ka kipak chi tuan lou. Huai leh chu maw, numei leh pasal toh kal a hiai sex toh kisai in kipahna hon pe kei, Pathian neite mah kipak uh ahi chih chiang khin chihna hi. Ziakin a i hinkhua tua dan khua zat khelh khak leh lauhuai mahmah ahi chih lungsim in a phawk thakthak leng uthuai sa hi a. I kipahhuai mahmah. A kuakua leh, paisa chu paisa, okay, you can be virgin again, hon chi nuam ka hi a, Jesu Khrist vai a. I tua dan a hinkhua na zang khial leh om leh, i bawl dik thei nawn kei maithei a, i hih theih om nawn kei leh, tua chiang a bangmah ana zang khial kha nailoute chu kipahhuai hi mai. Zi khawng i neih, ahihkeileh khenkhat ten pasal khawng na neih nung chia, ka tangval lai, ka nungak lai leh huai dan chance om thou hi, chi dan ka na om kha lou, kipahhuai e, chi kipahna kidim hi mai. Huai kha maintain hoih ka sa, koih teitei di ahi. Hiai dan ten kipahna pelou ahi, a ban ah en nawn di leh. Keimah a Jerusalem a vaina hawm khempeuh sangin ka thupi zaw thamtham a, hiaite khempeuh ah ka pilna in kei hon ompih hi. Ka mit in a lunggulh peuhmah piak louh neilou hing, nopsakna bangmah zong ka lungtang it lou hing. Ka khut nasep peuhmah ah ka lungtang kipak a, hiai mah ka sepgimna thaman ahi. Indi hiai ah, ka mit in a lunggulh peuhmah piak louh neilou. Mai zin nop chi thou maw. Ei khawng chu bazar vak din hoih i sak peuhmah et hi mai chu. Amah chu a hoih a sak peuhmah, a mit in, a mit la peuhmah piak zoh louh ka nei kei chi dan hi. Khatvei January a ka tanu nu bazar hohpih. Naupang chih mah tak puannak san kikhai khat hon mu, pa hoih lua lei ni. Christmas dek chia lei ni aw bawi ka chih leh, aw, chi vang lak hi. Leh ka ngaihtuah kik leh, January a a deih Christmas dek chia lei di chih mawngmawng. Ngaihtuah thak zenzen kei leh ka nuihza hi. Ka gen nop, a deih teng leisak utlou phetlou a, huai lei di hileng a dang ka lei tup pen uh lei zoulou di ka hih ziak a leilou. Ka ngaihtuahna chu Solomon in huai hoihsa hileh a muh hun a lei zou di. Huan leh tulai khovel bang hiai dan a kitaiteh khat a om zenzen uleh, mi khat ka theih om a, unau simtete khat. Nasepna kon gen kei dia. Hiai Delhi a om uh ahi. Mobile suak thak om nak leh tuma khat hon tawi bang 85,000 tam mai zen. Hon pe leh leh kitawi lou di. Ki eng kei thou. Ngai leh ka gen nop. 85,000 in chin tun chu a lak a sim tawi ta di leh ka gingta. A suak thak om nak leh lei mai. A lei zou dia leh chu om. Amah chauh kivak ahi chia. Ngai lei zou di leh om a, a man tam mahmah. Khat hong suak thak chia hiai pen thingsa in chin. Khat a dang lei zel, lei zel. Huai dan in om leh chin leh ngai aw. A suak thak bangchik chiam ta chih kia toh lungsim buai thouthou din chin. Kipah chih omlou mi toh kihou thei leh nuam lou ta. Huai dan deuh. I economy deuh in om ni chia, hong chialpih zenzen lou ka hi a. Hiai dan thil ten kipahna hon tun lou ahi. Huaiziakin a, mit in a lunggulh peuhmah a suak thak hiam, a thak thak hiam, lei zou in la pe zouzou leh chih leh, hiai lam a pen a lungkim tuan kei leh, na ginna na ngakna huai Jesu Khrist ahih khak kei leh, a dik khak kei leh, hiai leitung a ten tom daih lou mahmah chih lungsim in phawk thak leng uthuai ka sa. A ban lak lou sim ka sa a, 15 minutes advance in kong tawp dia. Nen chia hiai ban sunzom gei di, an ne khin pen a. Hiai tan in i zou dia, tu zing. Lungsim in ngaihtuah tou dia. A ban ahi thei liai leh. Den chia an ne khin na awl chiang un a, 12 a kipan in a, hon sim thak nawn un a. I bung 2na, tang 12 a kipan in a, a tawp tan. A tawp tan ka chih chia bung 2na chauh ahi. Bung 3na na sim hetlou di uh. Huai dan ahi. I thumna ka nei dia.